Aphrangsi kadokave aphan seme kardom pajirlo. Election ke tebokpiklo, jut ke jutdap prangpo. Lapen ke jutdap prang nangpo pulo neli kematha ke, athe bangso election pen ajoine, bangso election jut thekthe angko, ilitum prekjam prekjam chelangno dak ason seme ilitum thekponlonglo social media along, specially la Facebook along ilitum jongsi langlo pulotangte konane ke kachebohong a-video seme theklongji, konane ke tangka keron a-video seme theklongji, konane ke kachephlung a-video seme thekponlongji, kadokave lahai ke kopi pulo pulotangte politics mate bangso election kedo apotsi lason alam nelitum thekponnanglo. Lasi jut serak ong me-onglo. Bangso video along neli kaselam abang lason lo. Ilitum politics ke pathe ta chok, pathethe ta chok, hala abang ke kaprek alom sitame ilitum abang klemvet damvet pu asonte thang sitame alam avedetji pulo. Sitame ilitum klemvet damvet thekthedet. Dak ilitum abang chihuri sai. Lasi ilitum ethe thini ilitum chepakeng nang. Konat angdensi ilitum kechok chelang ma. Neli choklim pu kali, sitame ilitum lahin lahin chepakeng seroi nang, konane konane ilitum kematha kelele dam dokok titi. Nanglitum sitame comments nangpikdun non, neli konane jongsi neli video along kaningje dam peng dolo pulotangte, nanglitum sitame neliphan sa nangpakeng ponnon. Bangso video nelitum chethan dam nang, ilitum politics lapen ke religion, mate dhorom. Politics dhorom kepangvoi mesen ma hingno dak ma, konat angdensi keme ma, konat angdensi kehingno ma, halaso aputhak sitame ilitum chethan dam nang. Athe non alom nanglitum sitame thekponlong thai po. Dhorom lapen ke politics konane konane ke kepangvoiji nangnak nangnuk sitame doponlo. Lapen ke neli arjuthunlo konane konane ke campaign ahut sitame kether kehap dolo. Koson akether kehap ma hala sitame mo itum chethan dam nang, lapen ke lahai aron do ma ave ma lahai sitame chethan dam nang. Lapen ke dothulang tangka. Bangso politics, bangso election ahut tangka penang an kevar atum sitame dolo. Kachohang dam atum sitame dolo. Keron atum sitame dolo. Bangso keron pen social media along kachepaklang atum sitame dolo. Halahai aron dam ma. Halahai asai mesen ma mate hingno dak ma. Hala sitame ilitum chethan dam nang. Nanglitum alomso apor nangpi-ik tha, bangso video abang asap oding chet thai sitame kenangsot pusi neli kemathalo. Lapen ke bangso a-vote, bangso election ajoine pen monit atum kachebohong aputhak sitame thek pen ilitum chethanpon nang. Hala sitame kenangsot. Athe nanglitum sitame thekponlongpo. Labangso video abang konane konane kachebohong. Election Commission of India atum pen sitame pangdakpon do, aron do, ilitum halahai aron chini pamemedet pusi ilitum abang ke klemtap klempru lason. Lasi number one abang ilitum kechini nangji abang ke lalo. Ilitum bangso campaign ahut punon, meeting ahut punon, vote ajoine abang ke ilitum nane dhorom amen, lapen ke konane akhei amen kepangvoi kung pen abang ke ilitum chorek-i longle. Dhorom amen pen vote kachorek abang ke hingno. Neli ke lason adhorom pinak apot, neli ke Christian, neli ke Hindu, neli ke Honghari pinak apot, kadokave sitame neliphansi nangpi nangpo. Christian atum an ke neliphan nangpi nangpo. Hindu atum an ke neliphan nangpi nangpo. O lason kaningje mate lason abang ke aron ave labang ke. Election Commission of India pen sitame hala abang ke illegal lo, lake kechokche asai lo pulo. Lapen ke dothulang aron abang ke dopik sitame isi hini chethan dam nang, opponent party di. Suppose BJP atum opponent party ke APHLC po Congress po. Opponent party atum aphan meme henono, jumeme junono kangchek, kether nuntap, lapen ke kipudun tot lason abang ke longle. Personal attack sitame longle. Elam pen punon, ilitum physically ebang pen ketheng kedun kechokdun punon, hala abang sitame longle. Sitame nanglitum sitame thekponlongji, non alom kosonsi dobom ma. Konane konane ke kipudun tot, meme henono kangchekdun tot, jumeme junono kipudun tot, lason sitame nanglitum thekponlongji. Lapen ke dothulang no bribing voters. Vote nangjok non, tangka nangphan nangpipo la-an. Tangka pen kachelak. Hala sitame illegal. Lapen laso apot jongsi konane FIR pidamdetlo pulotangte legal action ma ke-enpondetji lake. Tangka chot kalilo, nanglitum vote nangpinon, pine pina gift nangpipo. Bi ejon jonni, longhong ejon jonni nangpipo, nanglitum aphan party nangpachopo, hor nangpipo, ok nangpipo. Lason sitame lake illegal lo. Ilitum follow lo ma lahai aron. Nanglitum sitame konane konane ke arjulongji. Dak a-PS jongsi haidetlo pulotangte party ok hor, an ok hor lahai nangpipo pu doji. Hala sitame illegal lo ahokpet ke. Itum si important pi-o-edet cholo. Sitame lahai ta hala vote kejoklo impact dopik, effect dopik. Komane komane hor junver abang ke. Nanglitum sitame chinilo, ilitum Karbi akhei atum penang an ke hor kejun atum si kedo. Rong aso atum abang ke, la-an chini atum abang ke pilo, kematha pu ke hor ok junlonglote, cholonglote, choklo pupo, halatum abang pidetpo. Lasi hor ok pen kebai sitame illegal. Nanglitum bangso aputhak abangke educated amonit jongsi rong along dolo pulo tangte, educated atum abangke dukvok do tahai sitame agyan doji. Lasi agyan do atum, educated atum rong asor komane abang jongsi dolo pulo tangte dukvok tahaiji mene, sitame alangtum agyan ke kedo abang lo. Kepori do educated abangphu pulo tangte alanglitum, mate nanglitum lo, nanglitum sitame than nangpo labangke. Hor ok nangkebai pen abangke ludu nangne. Athe hor ok le kethe ta kali, labang halason kebai ke illegal pu abang thanvek nangji. Dothulang fake news pachethang tap labang ke buiplet lo, chethanjok plot lo. Ilitum Facebook along jongsi langlo pulo tangte chobai chokai alam sitame dopiklo hadak abangke. Lasi hala sitame illegal. Labang konane kardom hem along camping damthu, hala sitame illegal lo. Lasi konane church along dampo, church alongsi lahai politics alam nangthanpo, vote nangchorekpo, mondir along nane dampo, vote nangchorekpo, lason abangke illegal labangke. Nanglitum sitame chini-iknon. Meeting ahut punon, camping ahut punon, lahin lahin respect chipi seroi nangji. Respect chipi seroi nangji pulo tangte kopilo, neli explain pledet sitame nanglitum chinilo. Hadak komane meeting dobom abangke pasiksak dun longle. Hadak komane jongsi vang pen meeting doji pusitame pasiksak dun longle, padovet long nangji, pathak longvet nangji. Halaso aputhak sitame FIR pidetlo pulo tangte komat ma pasiksak abangke latum abangke sungvekji. Labang respect chipi seroi nangji pulo tangte konane a flag tardong, opposition party a flag tardong pule keplok damjok. Nane a poster ingsek picher cherdet, lason abangke longlelo. Lapen komane a poster athaksi, akaprek a poster pabondundet, hala sitame illegal saidelo. Respect kachipi seroi kalidetlo labangke. Lasi politics along abang klem sitame chok sitame respect abangke chipi seroi nangji. Poster pabonnon, bang pabontang di bang pabonbedetnon, ingseksedetnon. Halalo pulo tangte respect chipi seroi asonlo. Lapen ke komane meeting dobom ahut disturb dundedetnon. Komane BJP atum meeting dobom ahut sitame disturb dundedetnon. Komane APHLC meeting dobom ahut sitame, Congress meeting dobom ahut sitame disturb dundedetnon. Lahin lahin respect kachipi seroi abangke kenangsot. Halaso aron abangke Election Commission of India pen sitame pangdak pon-etlo. Sitame ilitum abangke hala aron sitame arkanlo lapen ining kehang kopima halasi kachepapleng. Lasi halaso alam abang sitame itum matha parsik nangji, jongsi nane chokche dolang pulo tangte itum chepakeng nangji sitame kenangsot. Lapen ke dothulang maintain secrecy of voting. Itum komat aphansi vote kejok ma hala abangke secret nangpo. Rat abang nangchininedet nangpo, openly ahormu ta kali labangke. Lasi kopi pulo labangso aputhak itum kematha keparsik nangji, hala sitame alomso apor itum chethan nang. Lasi itum komat aphansi vote jokji ma jokje ma lake itum secret abangke maintain vek nangji. Hadaksi camera ponpo, recording po, photo click po, komane komane anut anut kaprek aphan paklangpo, halason abangke totally illegal, hala abangke chokche asailo. Itum klem pon-ik nangne labangke. Lapen ke dothulang chobai chokai alam chak rat aphan kipi. Hala sitame illegal. Jongsi alanglitum klem ponpe pulo tangte, mate klem thekthe pulo tangte alanglitum abang chobai chokai pen abangke rat aphan palu nangne. Lasi lahai kadokave aron ilitum karkan apotsi dak abangke klemtap klempru asonlo. Jongsi aron chini pameme pulo tangte politics sitame klem nangne. Jongsi klem pulo tangte lake akheng nuna japun rongpo. Lahai aron chinine pute thangthekthe atumsi leader kachekrong pulo tangte lake akheng nuna ta tovarsi nangjapun rongpo lapen ke dak Karbi Anglong atomon abangke hingno dakpo. Non ilitum chethan nang thunang dhorom amen pen vote kachorek. Halake ilitum chethanlo already lake chokche illegal asai pulo. Lasi dhorom amen pen mate la dhorom along kopine a symbol, kopine a sign, mate konane arnam a photo lason ke-en pen abangke campaign tho, meeting tho, vote kachorek tho, lason abangke klem pon longle, labangke illegal. Lapen isi a video nangtum thek pon long thai po, non alom viral pik. Hadak Christian atum abang komane candidates atum aphan arnam kardom a video. Lapen ke komat a candidates lo pulo tangte neli ketheklong ateng ke BJP a candidate. La kadokave ke choklo sitame isi asabo kachekeng damde det alam abangke lasonlo. Halahai kadokave a candidates anung nada background alake arnam a symbol dokok. Mate kangthir a symbol, cross a symbol abang dokok. Lasi bangso aputhak chokne chokchini sitame neli jongjong kematha dam abangke konane konane ke asabo kachekeng damde kedo. Athe ilitum sitame chinilo, ECI mate Election Commission of India aron pen sitame dhorom pen politics abangke pangvui pon longle. Sitame non abangke hala a symbol a sign ke lake dhorom pinak, dhorom amen pen hala a symbol a sign ke mate labangso a cross ke dhorom pensi link do pinak. Lapen ke lapu-an a candidates kedo abangke lake politics pensi link dopinak mate connection dopinak. Lalo pulotangte ilitum matha pon memelo, kalidet tahaiji, alangtum jongjong keklem dam abangke candidate atum aphansi arnam ardom pichot tahaiji mene. Same ilitum matha dam memelo. Alanglitum abang bangso akros kebi pon kok ke Christian atum aphan same isi encourage mate Christian atum aphan same isi message kipi ma, je alanglitum aphansi vote pinangpo pu a-message kipi ma pu same ilitum matha pon meme. Kalidet tahaiji sitame halasonsi a-message abangke dam rongpo. Athe alanglitum bangso a-poster along cross sitame pado pon kok. Candidates atum aphan arnam ardom pilongle pu abang le neli kaningje dam kali. Candidates atum aphan ke arnam ardom pinangpo. Sitame isi alam dolang, isivet a-party aphan ardom pivong, akaprek a-party aphan ardom pipedet, hala sitame chokdamdedetji. Athe isi anat a-party aphan jongsi favor damvilo pulotangte lake religion along, dhorom along politics palutdundet asonsi mandetpo. Ahokpet kardom nangji abangke lasonlo, arnam nangli le ingvai non, madu aphan le ingvaiji sitame mesen abangphu abangpi aphan le ingvai non. Madu aphan le pahaiji sitame nangli ingvai pamera, nangli pahai non pu abangke chokji sitame laphan veklo, laso a-party aphan veklo, akaprek aphan ke parem nangpo, lason pen kardom abangke hala abangke le damdedetji. Lapen lason ke kalidet tahaiji alanglitum kardom abangke sitame ilitum kachethanlo, la sitame ilitum kachini kenangsot. Lasi un-an ke dhorom lapen ke politics abang ilitum pachehelo nangji. Klemdet sitame hingno nelo sitame hadak ke konane konane ke controversy dopo, konane konane, komane komane abangke hadak ke criticize po, chokchelang, lason chokchelang po. Non sitame ilitum thekpon longlo. Bangso alangtum ke klem ke mesenlo tahai mene, alangtum ke arnam kardom pilo, lapen ke mesen a-candidate aphan kepangvaiji aphan tahailo mene. Sitame hadak ilitum kethekdun long ke only particular party, BJP party, hapu anat abangke bhari a-poster lo, CM Himanta Biswa Sarma photo dolo, hina abangke CM Tuliram Ronghang photo sitame dolo. Lapen ke lapu kadokave sitame BJP atum photo side lo. Choklo mesenlo, ardom pilo mesen sitame hina jongsi ilitum damvilo pulotangte hala abangke chokchedetji. Lalo lasi un-an abangke mo kevangjilang arni abangke dhorom pen politics abangke pachingvui avedetji aphansi bor-i nangpo. Lake neli le kaningje chot alam kalilo, ECI pen sitame bangso aron abangke piponlo, dhorom lapen ke politics abangke pangvui pon longle. Isi abangke vote amen pen kether kehap. Vote amen pen kether kehap ke lake hako kai ason kalilo, vote nangjokjelo pulotangte nangkethengpo, nangkechokpo, nangkeplungpo, boycott po pu lason akai abangke kalilo. Sitame non along abang ilitum karjulongji abangke lasonlo, laphan jongsi vote pipelo pulotangte nangphan ke facility anta nangpipelo. Orunodoi sitame nangthanpetpo, hemso sitame nangpipedetpo, tho prekjam prekjam dopiklo. Lapen ke nelitum sitame chini pu pachobai atum sitame doji. Nelitum chini nangli komat aphansi kipi ma, phone pen connection dolap. Jongsi la BJP aphan jongsi vote jokjelo pulotangte kaprek aphan jokronglo pulotangte hadak angsong asor kechinidet titi pu. Halaso alam sitame rat aphan kepamanghu do. Lapen ke angsong asor jongsi chinidetlo pulotangte nangphan ke Orunodoi sitame nangthanpetpo. Lason pachobai atum sitame do. Lasi hala abangke 100% lake chobai alam, nanglitum labangke kroi nangne. Athe kecheng pen sitame itum chethanlo. Election Commission of India pen sitame aron pathikponlo. Hala komat aphansi le piji ma, komat aphansi vote pipe ma, piji ma, hala abangke secret si maintain nangji pulo, bang nangchinidundedet nangji pulo. Lasi halaso aron pen langdam-etlo pulotangte kosonsi komane BJP atum punon, Congress atum punon, APHLC atum punon, kosonsi alangtum kechini unpo, laphansi vote pi ma, halaphansi vote pi ma pu. Hala ke final mo lahai counting mo si lahai kadokave alam abangke chiniji. Lapen komatsi komat aphan kepi lahai abangke secret si doji labangke. Secret maintain nangji pu pusi nanglitum sitame thekpon longlo ke, ilitum polling station along jongsi damlo pulotangte hadak ke lutdam o pu abangke longle, lapen komane nanglangdun dingji pu sitame longle, lapen ke camera ponji, phone ponji pu sitame longle. Kopi pulo pulotangte secret maintain nangji pu pulo. Ilitum inutvet si damlongji, lapen ke hadak sitame lutdam joisi ilitum berdam joiji. Secret. Lasi kosonsi sorkar atum sitame lahai abangke a-power ave, lahai nangchinidunji aphan abangke. Lake just mo counting mo si lahai kadokave alam abangke chiniji, ko-an vote si long ma la choji lata. Number 3, vote amen pen. Vote pen tangka kachelar, mate vote kenam, mate tangka pen rat aphan kepalu. Laso aputhak sitame ilitum problem thepik dak. Neli kaningje sitame ingtungte, athe neli kaningje abangsi katherak thuji. Tangka kechohang atum ke-ong thu-ong, lapen tangka a-politics si pathu thu-ong, neli lahai chokche pu kaningje abangsi katherak thuji. Mathatha, illegal kalilo, legal lo, tangka pen sitame chelar melo pu. Sitame, ilitum isi a-problem abangke dolang. To lahai candidates atum tangka kevarpikpo, nanglitum aphan sitame tangka nanglodunpikpo. Mesenlo nanglitum sitame asap ke joikepo. Sitame lahai tangka alangtum methang pocket pen padamlo pulo tangte alangtum abang kopilo kemathaji? Lahai tangka ke ali chelong nangji pusi mathaji ma, mate neli pocket pen minus le dam ta chok pusi mathaji lo. Nanglitum kadokave sitame chinilo. Punat 100 padatlo pulo tangte, padamlo pulo tangte, 40 bak ke long nangji pusi mathaji. Ante lahai candidates atum jongsi alangtum tangka var-olo pulo tangte alangtum corruption klemkledetji ma? Alangtum abang klemvekpo. Bangso aputhak abang ke kematha keparsik nangji kenangsot. Labang ilitum Karbi Anglong abang tangka pen pathim unakpo, lapunat itum akemesen ason abang ke ilitum thekpon longledetpo. Non alanglitum phokep nanglitum aphan nanglodunlo. Phokep kelodun atum aphan sitame do neli thekpon longlo. Non nanglitum aphan phokep nanglodunpo. Komane aphan abang ke 2000 nanglodunpo. Komane aphan ke 3000 nanglodunpo. Alangtum total pen 1 crore damlo pulo tangte alangtum 2 crore ma 5 crore an panglimdetlo pulo tangte kosonlo? Rat along kosonsi poisa damthupo? Lasi ilitum un-an ke ilitum sitame chohanghedet nangji tangka abang ke, ilitum tangka pen abang ke chelarledet nangji, ilitum avote abang ke sung ong-ong abang ke ilitum chohang dam-e, sitame ilitum thangnat kasiksak ave pulo tangte ilitum tangka abang ke chohang dam pangtar abang ke nangne. Madu a-candidate along sitame. Lasi vote pen tangka kachelar abang ke ilitum matha-ik nangne, klem-ik nangne, lake illegal asai lo. Labang ke politics amen pen, mate bangso election ahut, campaign ahut punon, meeting ahut punon, kachetheng, kachechok, kachebohong, labang ke totally hala ke illegal lo. Labang ke respect chipis roi nangji pulo tangte kopilo, lahai lo mati. Komane meeting dobom ahut pasiksak dunde, lahai ke respect kechipilo. Bang poster kangseksi, bang poster athak pabondun thuchek, lason klemkledetlo pulo tangte respect chipis roilo. Non abang ilitum thekpon longlo, along pen along ke kachebohong, nangtum sitame a-video thekpon long thaipo. Lasi neli pudamji abang ke lalo, politics klem thekthe te klemri, dak Karbi Anglong pateri. Puthot chetongthu tang kaprek video along. Dome thakme, kardom.